Nunatsinni innarluutilinut kommunini sullissisut inunnik isumaginninnermik siunnersortitut ilinniarsimasut siorna tallimaannaasut inunnik isumaginninnermik siunnersortit peqatigiiffiata NIISIP-ip naatsorsuinerani erserpoq. Ilinniarsimasunik sulisoqarpiannginnera innarluutilinnut aamma kinguneqarnerluttarpoq. De personer, som sidder og sagsbehandler, som ikke er socialrådgivere. Sullissisut ilinniarsimanngitsut suliaqarfimminni ilisimasariaqakkaminnik amigaateqarput. Taamaalilluni ajornarnerulersitsivoq. Kukkunissamullu arlaannilluunniit takkuitsuuinissamut qaninnerulersitsisinnaalluni. Inuugujoq, atoqatigiinneq, naartunaveersaatit, aaqartarneq. Ilaatigut tamakkuupput sapaatit akunnerisa arfinilissaanni U6-imik taasami Paarisap inuusuttunut paasitsinniutaasa ilaat aallakaatitsinitsinnilu sammimmaakkatta ilaat isiginnaarluarisi. Imigassat aalakoornartortallit kommunini pingasuni tuniniarneqarsinnaanerat imaluunniit tuniniarneqarnerat sassaalliutigineqarsinnaanerallu januaarip 26-aniit matoqqatinneqareersullu aqaguagu nalinginnaasumik tuniniarneqaqqissinnaalissapput. Sivitsuinissaq pisariaqarsorinngikksallarparput, Kommune Qeqertalimmik borgmesteri Ane Hansen taama oqarpoq. Kommunit pingasuusut Naalakkersuisunit imigassanik aalakoornartortalinnik tuniniaasarnermut sassaalliisarnernullu inerteqquteqarallarnissamik qinnuteqaataat februaarip qulingiluaat ilanngullugu atuutsinneqarpoq. Imigassanillu aalakoornartortalinnik matoqqatitsineq Kommune Kujallermut arlalitsigut iluaqutaasimasoq borgmesterip tullersortaata oqaatigaa. Tassa Kommune Kujallermut ataatsimut isigalugu eqqissisimaarnerujussuusimavoq Kommune Kujallermi. Sulisut eqqissisimaarnerusimapput illoqarfiit, illoqarfinni pissutsit toreernerujussuusimallutik, sulisut eqqissisimaarnerisimapput. Angerlarsimaffiit avataanut inissiisariaqartarnerit ikilerujussuarsimallutik matoqqanerup nalaani. Allaat innuttaasut ineqarnermut akiitsullit imigassap matoqqanerani akiitsuminnut akiliinerusimasut Kujallermi borgmesterip tullersortaata oqaatigaa. Imigassanillu aalakoornartortalinnik tuniniaanerup sassaallertarnerullu matoqqatinneqarnera piffissamik eqquilluarnerusimasoq Kommune Qeqertalimmi borgmesterip Ane Hansenip oqaatigaa. Isumaqarpunga piffissaq eqqorluarsimanngipput taanna corona tuniluunnerata ajornerpaartaata nalaani taamatut iliorluta. Aamma qujassuteqarfigerusuppakka nunaqqatigut paasinnilluarlutik. Aamma suleqataallutik pimmata aamma ajuusaarfigivakka imigassamik pinngitsoorsinnaajunnaarnikut kisianni aamma tatigivakka piffissami tassani imigassartoriaasertik paasinnillutik aamma nalilersorsimassagaat piffissamik aggertumik pitsaanerusumik ileqqoqariartuaarnissamut sunniuteqarumaartut. Imigassanik tuniniaanerup matoqqatinneqarneranik sivitsuinissamut qinnuteqarniaratik Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterip KNR-imut ullumi aamma nalunaarutigaa. Taamaalilluni Sermersuumi imigassanik tuniniaaneq februaarip qulinganiit aamma ammaanneqassaaq. Kommune Qeqertalimmilu sivitsuisoqassanersoq aperigatsigu Ane Hansen ima akivoq. Naamik, sivitsuinissaq pisariaqarsorinngikksallarparput. Soorunami Kangaatsiaq taanna ulluni makkunanerpiaq tunituuffiusorujussuaq malinnaaffigivarput aamma pisariaqartilerpassuk oqallisigiumaarparput. Pisariaqartissappassuk. Kisianni taanna ullut 14-inik matusigallarnitta nalaani piffissaq taanna eqqorluarsimavarput aamma qujanartorujussuuvoq inuit paasinnilluarmata sooq taamaasiortariaqartugut. Kommune Kujallermilu aamma imigassanik aalakoornartortalinnik matoqqatitsinerup sivitsorneqarnissaanik qinnuteqarnissaq pisariaqartinneqanngilaq. Politiit peqqinnissaqarfiillu tusarniaaffiginerisa kingorna paasissutissat pisagut malillugit sulisuisa akornanni tuniluunneq ima annikillisimatigivoq piareersimapput imigassat ammaqqinnissaannut, taamaasilluta tunngavissaqanngilagut imigassat matoqqatikkallarnerisa sivitsorneqarnissaanut. Imigassat 2,25 procentimik aalakoornartortaqarnerusut matoqqatitsinermi tuniniarneqarsinnaanissaat sassaalliutigineqarsinnaanissaallu inerteqqutigineqarpoq. Toqqaterpunga. Nuummi, Nuup nunaqarfiani Qeqertarsuatsiaani innuttaasut ullut kingulliit naammagittariaqavissorput. Nunaqarfimmimi sapaatiummalli imeerummat innuttaasut apummik aatsitsisaqattaarlutik imermik imminnut pilersortariaqarsimapput. Qeqertarsuatsiaani imermik sapaatiummalli kuutsitsiniarneq takusinnaasatsitut ajornavippoq. Allaammi imissaqarumallutik aputinik aatsitsiortortariaqalersimapput. Ullaamik naapitakka ilaat apummik aatsitsillutik imermik pissarfisarsimapput. Qeqertarsuatsiaani 180-it missaanni inulimmi ruujorit ilaata qerrunnerata kingunerisaanik nunaqarfimmi imermik pilersuineq unissimasoq Nukissiorfiit nittartakkamini allaaseraat. Sapinngisartillu tamaat atorlugu ajornartorsiut aaqqinniarlugu sulissutigigatsik erseqqissaatigalugu. Qeqertarsuatsiaani ulluni makkunani sila 20 tikillugit issippoq. Inuillu imeqarniarnermikkut ilungersuanerat malunnarluartoq Ingmar Motzfeldtip erseqqissaatigaa. Una inuit attaveqaataatigut allaqattaarput. Ilungersunarnerarlugu taamatut nalaataqarneq. Soorunalimi tamatta ilungersorpugut. Ilungersunarpoq. Qeqertarsuatsiaani illut amerlanerit kuuinnartumik imeqarput. Imeerunneratalu kingorna imertartarfiit aamma ajutoormata imissaqarniarneq ajornavippoq. Coronavirusi ulluni makkunani tuniluuppoq. Imermillu amigaateqarneq peqqutaalluni coronap siaruaateriataarsinnaanera Ingmar Motzfeldtip aarleqqutigaa. TV-mi reklamemi takusarparput eqqiluisaarneq, eqqiluisaarneq. Taava massakkut kuutsitsisinnaannginnatta ilungersunartorujussuuvoq maannakkut eqqiluisaarneq eqqarsaatigalugu. Isumannaallisaaneq aamma eqqugaavoq. Ikuallattoqariataassagaluarpammi qatserisartut imeq pinngitsoorsinnaanngilaat. Sillimaniarneq eqqarsaatigalugu qanoq pisoqassappat. Ilungersunartorujussuarmiitsinnaassuugut. Tassa ikuallattoqariataassappat tamatuma kingunerisaanik sapaatiummat qatserisartut aamma tasersuup putuaat sillimmatitut atussamaarlugu, tassami neriulluta taama pisoqassanngitsoq, kisianni sillimaniarneq eqqarsaatigalugu tasersuup putuneqarpoq. Qeqertarsuatsiaani imeqaqqilernissaannguniarlugu Nukissiorfiit ulapputigalugu oqaatigaat unnuullu ingerlanerani imeqaqqilissasoq naatsorsuutigalugu. Qeqertarsuatsiaani atuarfik meeqqerivillu nunaqarfiup imeqannginnera pissutigalugu aamma marlunngornermi matoqqatinneqarput. Naleqqap attaveqaasersuutinut Naalakkersuisup umiarsualivinnut akiliisitsisarunnaarniannginnera tunuliaqutsersinnaanngikkaa partiip oqaaseqartartuata Jens Napaattuup oqaatigaa. Inuit Ataqatigiilli Naalakkersuisumut tapersersuipput. Nuummi aalisartut umiarsualivinnut inatsit 2015-imeersoq naapertorlugu aalisakkanik qalerualinnillu 1 tonsimik tunisigaangamik umiarsualivimmut koruunit 38 akiliutigisarpaat. Illoqarfinni anginerni allani aamma akeqalissasoq attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq Mariane Paviasen KNR-imut allakkatigut akissuteqarluni oqarpoq. Naalakkersuisut akiliisitsisarnissaannut akinillu aalajangersaasinnaasut umiarsualiviit pillugit Inatsisartut inatsisaanni allaqqavoq. Naalakkersuisut tamanna malimmagu Inuit Ataqatigiit Inatsisartuni gruppiat sinnerlugu oqaaseqartartup Agathe Fontainep naalakkersuisoq tapersersorpaa. Naalakkersuisup inatsit soorunami malittussaavaa. Inatsimmillu malinninnera soorunami tamanna pisariaqavippoq, Agathe Fontain oqarpoq. Utoqqaq ataaseq covid-19-eqarluni angerlarsimaffimmini arfininngormat toquvoq. Covid-19-imillu tunillatsissimammat toquneranut pissutaaqataasimasinnaanera nunatsinni nakorsaaneqarfiup nalilerpaa. Coronamik tunillatsissimasut nunatsinni napparsimavinni uninngasut maanna 15-iupput. Nuummi arfinillit, Ilulissani pingasut, Sisimiuni marluk. Paamiuni, Uummannami, Qaqortumi Aasiannilu napparsimaviit tamarmik immikkut ataatsimik coronartumik uninngasoqarlutik. Covid-19-imik napparsimanertik pissutigalugu marluk uninngapput. Coronartup qulingiluat allanik pissuteqarlutik uninngallutik. Sisamallu allanik nappaateqarnertik coronarnertillu pissutigalugu uninngapput. Inunnik isumaginninnermik siunnersortitut atorfiit kommuniniittut ilinniarsimasunik inuttaqanngitsorpassuusut sapaatip akunnerani kingullerni sammivarput. Siunnersortillumi ilinniarsimasut siorna nuna tamakkerlugu kommunini innarluutilinnut sullissisut tallimaannaaneri innarluutilinnut sullissinermut kinguneqarnerluttartoq Innarluutillit Illersuisuat isumaqarpoq. Nunatsinni innarluutilinnut kommunini sullissisut inunnik isumaginninnermik siunnersortitut ilinniarsimasut siorna tallimaannaasut inunnik isumaginninnermik siunnersortit peqatigiiffiata NIISip naatsorsuinerani erserpoq. Ilinniarsimasunik sulisoqarpiannginnera innarluutilinnut aamma kinguneqarnerluttarpoq. De personer, som sidder og sagsbehandler, som ikke er socialrådgivere. Sullissisut ilinniarsimanngitsut suliaqarfimminni ilisimasariaqakkaminnik amigaateqarput. Taamaalilluni ajornarnerulersitsivoq. Kukkunissamullu arlaannilluunniit takkuitsuuinissamut qaninnerulersitsisinnaalluni. Tamatuma saniatigut sulisut taarseraanerujussui aamma ilungersunartumik kinguneqartartoq Anja Høne Nielsen nassuiaavoq. Det gør, at den person eller de personer med handicap, som har brug for hjælp, sidder Innarluutillit sullinneqarneranni aalajangiisoqarnissaanut piffissami sivisoorujussuarmi utaqqisoqartariaqarneranik eqqunngitsumilluunniit siunnersuisoqarsinnaaneranik kinguneqarsinnaasarpoq. Piffissami sivisuumi oqartussaasoqarfinnut assigiinngitsunut miloriunneqaqattaartarput pisariaqanngitsumillu nukissaajalersarput. Kommunini innarluutilinnut sullissinermi inunnik isumaginninnermik suliaqartut pingaaruteqartorujussuusut Tilioq naqissusiivoq. Taakkuuppummi inatsisitigut suut maleruagassaanerinik ilaatigut ilisimaaqqinngittut. Det kan være, det er forskellige lovgivninger på tværs, eller der er Inatsisit assigiinngitsut akimorlugit ilaatigut sullissisoqartariaqartarpoq, taamaammat tamakkiisumik isiginnissinnaasariaqarpoq, iliuusissamillu nassaarsinnaasariaqarluni. Taamaaliornikkut sullinneqartoq ikiorneqarnissaminut qaammammik imaluunniit ukiumik ataatsimik utaqqisariaqarani puiguinnarneqaranilu eqqortumik ikiorserneqarluni. Taamaammallu ajornartorsiut qaangerniarlugu inunnik isumaginninnermik siunnersortitut ilinniartut amerlisarnissaat Tiliumiit kissaatigineqarpoq. Taakkuli utaqqiinnarnagit kommunit sulisorisaminut iliuuseqarsinnaasut Tiliumiit isumaqarput. Og få uddannet flere socialrådgivere og så sikre, at Kommunini sulisut suliinnarnissaat qulakkeerniarlugu soqutiginarsiaaneq, aningaasarsiarissaarnerulersitsineq, suliffiup soqutiginartuunissaa, kiisalu ilungersunartumik sulinerup kingunerisaanik sulisinnaajunnaarnerit pinngitsoortinnissaat, taamaalilluni suliffimmi pingaarutilimmi innuttaasunik ikiuisoqarsinnaalluni. Nunatsinni inunnik isumaginninnermik siunnersortit kommunini atorfigineqarsinnaasut 231-usuni ilinniarsimasut 77 atorfeqartut NIISip siorna misissuineranit erserpoq. Frankrigip præsidentia Emmanuel Macron Ruslandillu præsidentia Vladimir Putin nalunaaqutap akunneri tallimat sinnerlugit ippassaq ataatsimiimmata Ukrainemi pisut eqqartorneqartunut ilaapput. Rusland piffissami kingullermi sakkutuunik 100.000-init ikinnerunngitsunik Ukrainep killeqarfianukartitsereersorlu Ukrainemi nunanilu killerni sivitsulersumi aarlerisoqarmat Macron tikeraarpoq, ataatsimeereerlutillu ima ilaatigut oqaaseqarluni. L'accumulation des tensions en cours emporte un risque. Pisut suli najummatsisimanarsiartunnginnerani iliuuseqarnissaq siulliuttariaqarpoq. Ajornerulissappatami nunavissuit akornanni pissaanerup oqimaaqatigiissaarnera pataassuserlu ajornerusumik inississapput. Putinilu ataatsimeereerlutik ima ilaatigut oqaaseqarpoq. Порошенко был ещё президентом Украины. Præsidentip maanngaanniit qanoq ingerlariaqqittoqarnissaa isummersuutiginiarlugu Ruslandimukarnissani pingaartissimavaa. Siunnersuutaasa ilai oqallisigissallugit suli siusippallaarpoq. Imaassinnaasorli ingerlaqqinnissatsinnut tunngavissatut atorsinnaagigut apeqqutaavoq præsidentip ataatsimeeqatigineri qanoq ingerlajumaarnersut. Ukrainemut tikeraareerpat sianeqatigissalluta isumaqatigiippugut, tassanilu isummersoqatigiikkumaarpugut. Emmanuel Macronimi Ruslandimeereerluni Ukrainemi præsidenti Volodymyr Zelensky ataatsimeeqatigiartorlugu Ukrainemut ullumi tikippoq. Afghanistanip avannaata kangiata tungaani Kunarimi aputsisuummat inuit ikinnerpaamik 12 ajunaartut Afghanistanimi atorfilittap oqaatigaa. Taakku saniatigut inuit qulingiluat aqqunartitersimapput, inullu ataaseq suli ujaarineqarluni. Aput sapaatiummat sisooreersorlu aperujussuarsimasoq aamma oqaluttuarineqarpoq. Annaassiniartussallu ataasinngornermi siusissukkut takkutinnginneranni innuttaasut ajoqusersimasunik ikiuuttariaqarsimapput. Kinami Beijingimi ukiuunerani OL-ertoqarnerani unammiat coronalersimasut mattusimanerminni atugassarititaasut soorlu init mikivallaarneri, eqqiluitsuunnginneri, internetip attavilunnera nerisaqarnerlu naammagittaalliutigereeraallu tusagassiortoq Australiameersoq OL-ertoqarnerani malinnaajartortoq coronalersimallunilu mattusimasariaqalersoq naammagittaalliortunut ilannguppoq. Taassuma timersortartut mattusimasariaqalernerminni atugassarititaasunik isornartorsiuinerat paasisinnaanerarpaa. Yeah, I guess the frustration is, Ajornerpaagunarpoq qaqugu mattusimajunnaassanerluta ilisimannginnatsigu. Assersuutigalugu siorna Tokyomi OL-ertoqareersoq Australiamut uterama angerlarsimaannarnissamut malittarisassaqarmat sapaatip akunnerani marlunni angerlarsimaannarpunga. Taamaalillunga nalunngilara qaqugu aniguissanerlunga. Maanili naluarput qaqugu soorlu ullut pingasut, arfineq-marluk, qulit imaluunniit qassiussagaluarnersut mattusimatitaassanerluta. OL-ertoqarnerani mattusimatitaasunut atugassarititaasut isornartorsiorneqareersullu pitsanngorsarneqassasut nunat tamalaat OL-imut ataatsimiititaliata IOC-p sapaatiummat nalunaarutigaa. Killissat, atoqatigiinneq, naartunaveersaatit aarartarnerlu. Sapaatip akunnerisa arfinilissaat tassaatinneqarpoq uge 6. Tamatumunngalu atatillugu Parisamiit filmiaqqanik pingasunik filmiliortitsipput saqqummersitsillutillu. Timi misigissutsit killissat allallu kinguaassiuutitigut tunngassuteqartut pillugit paasissutissiinerit Parisap nittartagaani isiginnaarneqarsinnaasut atagu tigulaariffigilaariartigit. Unigit tamassinnut iluarniassammat immissinnut nakkutigigitsi. Aappavit attorneqarnini qanoq qisuariaatigaa. Eqqaamassavarsilu qaqugukkulluunniit uneqqusinnaagassiuk. Uneqqusisoqaraangallu tamatigut tamanna ataqqisassagassiuk. Aajukulu filmeeqqat saqqummiunneqartut Parisa.gl-imi aamma YouTubemi isiginnaarneqarsinnaasut. Siulleq tigulaariffigisarput ateqarpoq Inuttut killissarititaat, Grænser. Alla ateqarluni Naartunaveersaatit, Prævention. Naartunaveersaatit assigiinngitsut periarfissaasut ilaatigut titartaganngorlugit nassuiarneqarput. Filmeeraliaq alla taaguuteqarpoq Aaqarneq, Menstruation. Aaqarnermi timimi susoqartarnersoq misigissutsikkullu suut aqqusaarneqarsinnaanersut ilaatigut tassani nassuiarneqarpoq. Filmeeqqami allami qanoq imminut paarisinnaanermut allallu killissaasa ataqqinissaa pillugu aamma nassuiaatigineqarput. Inuit tamatta assigiinnginnatta killissagut aamma assigiinngillat. Tamatta ilorrisimaassagutta killissagut ilisimatitsiissutigisassavagut allallu killissai tusaallugillu ataqqisassallutigit. Taava soorlu maani immaqa imminut ilikkartissinnaavugut akuerseeqatigiinnermut. Soorlu aperaluni soorlu: Iluariviuk imaluunniit ajorinngiliuk? Ajunngila? Aap, tassa ajunngilluinnarpoq, inuusuttuunerummi silarsuaa mianersorfissaqartuaannartarpoq killiliiffissaqartuaannarlunilu. Qanorooq ullumikkut tamaanga killeqarpoq, eqqaasitsissutigiinnassavaralu. Nutaarsiassaatigut allat knr.gl-ikkut takuneqarlutillu atuarneqartuaannarsinnaasarmata. Qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi torlu.